Que le Très-Haut vous bénisse. The Most High bless you. O mais alto os abençoe. Nous sommes très heureux d'être encore à l'Université du Message. We are very happy to be at the University of the Message. Estamos contentes de ser mais uma vez nessa Universidade da Mensagem. Aujourd'hui, comme vous le suivez, nous n'avons pas seulement l'interprète en anglais et c'est en portugais aussi. Today, as you can follow, we do not have only an interpreter of English, but also in Portuguese. Hoje, como você está acompanhado, nós não temos só intérprete em inglês, mas também em português. Nous avons reçu 4 questions très importantes, très sensibles, qui s'ajoutent aux 2 autres qui étaient restés. We received 4 very important questions that are added to our 2 other questions. Nós recebemos 4 perguntas muito importantes e temos 2 que se acresceram em cima daqueles 2 que nós recebemos. C'est ainsi qu'au lieu de commencer avec les 2 de la fois passée, nous commençons par les 4 très sensibles et si le temps nous permet, nous allons terminer avec le 2. This is why we started with the 4 very important questions which are very sensible, and if we have time, we are going to finish with the 2 other questions left last time. Assim, além de começar com 2 perguntas que tinham ficado, começamos com essas 4 mais sensíveis que temos agora. Écoutez la première question pour aujourd'hui. Listen to the first question for today. Ouça a primeira pergunta de hoje. C'est une question qui nous vient de la RDC, Kinshasa. It's a question from DRC, Kinshasa. Essa pergunta nos vem da RDC, o Kinshasa. Cher apôtre du Seigneur Branham, Shalom. Dear Apostle of Branham, Shalom. Caro apóstolo Branham, Shalom. Est-ce vrai que Branham, en tant que lit de Malachie 4, il n'est pas adorable? Is that true that Branham as Elijah or Malachi 4 is not adorable? Será que é verdade Malaquias 4 sendo não é adorável? Il y a combien de lits de Malachie 4? How many Elijah of Malachi 4? Existe quantos Malaquias 4? La personne qui m'a envoyé cette question, The person who sent this question, a pessoa que me enviou essa pergunta, elle progresse pour dire, il y a beaucoup de frères qui se proclament déjà des Élie de Malachie 4. he progresses to say that there are many brothers who are proclaiming themselves that they are Elijah or Malachi 4. o irmão que me pergunta essa pergunta disse que existem os irmãos que se pretende ser Malaquias 4. Et c'est une bonne manière de savoir, ou une bonne manière d'écarter William Branham, afin que les autres se faufilent et deviennent des Élie de Malachie 4. And this is the very good way for them to put William Marion Branham aside so that themselves can be proclaimed as Elijah or Malachi 4. É uma boa maneira de poder afastar o profeta William Marion Branham, porque esses que estão a reclamar entrem. Je voudrais répondre à cette question d'une manière très simple. I would like to answer this question in a simple way. Eu gostaria de responder essa pergunta de uma maneira simples. Élie de Malachie 4 est adorable. Elijah or Malachi 4 Amen. is adorable. Elias de Malaquias 4 é adorável. Parce qu'Élie de Malachie 4, il est plus grand que vous ne le pensez. Because Elijah or Malachi 4 is the greatest that you cannot think about that. É porque Elias de Malaquias 4 é mais grande que não pensava. Prenons l'âge de la Odyssée. Let us take ages of Laodicea. Levamos a era de Laodicea. Prêché le 11 décembre 1960. Preached on December 11th, 1960. Pregando em 1960, em novembro. Le paragraphe 90 ou 90. Paragraph 90. Parágrafo 90. Nous sommes convaincus maintenant que l'ange de ce dernier âge de l'Église, We are convinced now that the angel of these last ages, somos convencidos que anjo desse último
a été annoncé dès l'Ancien Testament, ce qui n'est pas le cas pour ceux qui le précédèrent. Predicted from the Old Testament down, now the rest of them wasn't. Foi anunciado desde o Antigo Testamento, não é o caso desses que lhe precederam. Paul, Irénée, etc. n'ont pas été annoncés. Paul, Irenaeus, they wasn't predicted. Paulo, Ireneu e os outros não foram pronunciados. Mais ce dernier âge, celui de la consommation, celui de la fin du monde, But this last age, at the end of the consummation, the end of the world, Esse do último tempo, aquilo da consumação, sera une époque tellement extraordinaire que l'ange de cet âge a été annoncé tout au long de l'écriture. it will be such a tremendous time that we got just ahead in the scriptures of us. So this angel of this age was predicted of the way back in the scripture. esse desses da época extraordinário foi anunciado desde o longo dos tempos das Escrituras. De l'Ancien Testament pour la fin de cet âge. The old scripture, the ending time of this age. Desde o Antigo Testamento, momento, até o fim dessa era. Cet Élie, c'est un oint glorieux. It's Elijah, a great anointed one. Esse Elias é o ungido glorificado. Cet Élie, c'est un grand oint. It's Elijah, a great anointed one. Esse Elias é um grande ungido. Un grand oint, il n'est pas adorable. A great anointed, it is not adorable. Um grande ungido não vai ser adorável. Il n'est pas seulement le grand oint, He is not only a great adorable, anointed, Não é somente um grande ungido, mais il est aussi ceci. but he is also this. mas também é esse aqui. Messieurs, c'est le signe du temps de la fin. Sir, is this the sign of the end of time? O Senhor, será que é o sinal do fim? Écoutez, Listen, Ouça, la page 21 et 22. page 21 and 22. página 21 e 22. Elle dit, j'ai rêvé que je me trouvais dans l'ouest. She said that she dreamed that she was in the west. Sonhei que eu estava no leste. Et c'était une région accidentée. And there was a region of accidents. Era um campo acidentado. Et quand je regardais, je vis debout sur une colline. And when I looked, I saw someone on the hill. Quando eu olhei, eu estava em cima de uma montanha. Un homme très âgé, avec une longue barbe blanche et les cheveux qu'il avait recouvré son visage. An aged man with a long beard, with hair till in his face. Homem velhos, em cima tinha barbas brancas. Il était entouré d'une sorte de manteau blanc contre lequel le vent soufflait. He was surrounded with his coat, his white coat. Tinha vestido branco, em cima daquilo o vento soprava. Je pense que c'est juste comme ça, sœur Stéphie. I think that it's like that, Sister Steffi. Eu penso que é assim, irmão Steffi. Elle dit, je m'approchais toujours davantage. He said that I was coming closer to him. Ele disse que eu me aproximava sempre vantajoso. Il se tenait au sommet d'une montagne regardant en direction de l'est. She was standing on the hill looking at the east. Ele se colocava em cima de uma montanha olhando do lado do leste. Elle dit, je me demandais, qui est ce vieil homme? She said that she was wondering who is that man. Ele disse, eu me perguntava, quem é esse homem? Et elle se rapprocha toujours davantage, et quand elle se trouva plus près, elle reconnut qui c'était. She came closer to him, and when she was very closer, she recognized who was he. O homem se aproximava sempre e ele tomou conta de quem era quando se aproximou de si. C'était l'immortel Élie, le prophète, qui se tenait là observant l'est. It was immortal Elijah who was standing there looking at the east. Era imortal Elias que olhava no leste.
Elle dit, je dois les voir. She said, I must see him. Ele disse, eu tenho que vê-lo. Elle avait un besoin. She had a need. Ele tinha desejo. Elle courut jusqu'au sommet de la colline. She ran till on the summit of the mountain. E ele correu até no fundo da montanha. Et elle tomba là pour lui parler dans le nom d'Élie. She fell down to talk to him in the name of Elijah. Amen. Ele caiu ali em fim de lhes falar no nome de Elias. Amen. Et quand Élie parlait, And when she spoke, Enquanto Elias falava, elle entendit une voix lui disant, que voulez-vous cette fille? Et c'était moi. she heard a voice telling her, what do you want, sister Steffi? It was me. ele ouviu uma voz lhe dizendo, o que deseja do Steffi? Sou eu. Branham et Élie l'immortel. Branham is immortal Elijah. Et l'immortel n'est pas un homme ordinaire. And immortal is not an ordinary man. Branham foi esse Elias imortal. Esse Elias imortal não é qualquer pessoa ordinária. C'est le grand Melchizedek. It's a great Melchizedek. É o Je- grande Melquisedeque. Je suis maintenant dans le respect. I am now in the respects. Eu estou agora no respeito. 15 octobre 1961. October 15th, 1961. 15 de outubro de 1961. Je lis les paragraphes 150 et 151. Paragraph 150 and 151. Lendo o parágrafo 150 e 151. Et que serait-il arrivé si elle était venue et avait dit, What should happen and if she came and said, O que seria quando virá e diria, tu as dit que tu étais un serviteur de Dieu, you said that you were a servant of God. disseste que tu és servo de Deus, espèce d'hypocrite. You hypocrites. espécie de hipocrisia. Je crois vraiment que tu n'es rien d'autre qu'un saint exalté. I do believe you aren't nothing but a holy roller. Eu penso que você é santo exaltado. La chose ne se serait jamais arrivée. It would have never happened. A coisa não queria acontecer. Voyez-vous, See, Veja, Dieu nous éprouve parfois afin de voir ce que nous ferons. God tries us sometimes to see what we'll do. às vezes Deus nos prova para ver o que nós faremos. Alors, au lieu de cela, elle se jeta à ses pieds et elle adora comme elle le faisait pour Dieu. So instead of that, she ran right up to his feet and worshipped like she was to God. Antes de recuar, ele se ajoelhou, ele fez isso como se for perante Deus. Puis elle a dit, elle lui révéla ce qu'il y avait. And she said, and she revealed to him what was the matter. Depois falou-lhe e depois lhe revelou aquele que era. Et Élie dit, prends mon bâton et va les poser sur l'enfant. And Elijah said, take my staff and go lay it on the child. Ele disse, pega meu cane, vai colocar em cima da criança. Voici Élie, on l'adore par la synamite, de la même manière qu'elle adorait Dieu. Behold, Elijah is adorable to the Sinamite, the same she was worshiping God. Veja, Elias foi adorado pela sinamita da maneira que adora a Deus. C'est pourquoi je vous dis, il est adorable. This is why I tell you that he is adorable. É por isso eu digo que ele é adorável. Il est qui au juste? Who is he? Quem é? Justamente. Essayez de rendre un service à Dieu en dehors de sa volonté. Trying to do a service to God out of his will. Tentar render serviço fora da vontade de Deus. Prêché le 27 novembre 1965. Preached on November 27, 1965. Pregando dia 27 de novembro de 1965. À Shreveport, Louisiana, USA. At Shreveport, Louisiana, USA. Em Shreveport, Indiana, USA. Paragraphe 212. Paragraph 212. Parágrafo 212.
Or, il a promis cela. Cela montre que la Bible est vraie jusqu'à ces jours. Now he promised that, so that said the Bible just exactly to this day. Or pregou isso, demonstrando que a Bíblia é verdade até hoje em dia. Ainsi que Sodome et Gomorrhe et Élie n'étaient pas, ce n'était pas Élie, c'était l'Esprit de Dieu sur Élie. And the Sodom and Gomorrah and Elijah was not. That wasn't Elijah. That was the Spirit of God on Elijah. Enquanto Sodom e Gomorra não foi Elias, mas foi o Espírito de Deus em cima de Elias. Élie n'était qu'un homme. Elijah was just a man. Elias foi somente um homem. Bon, on a eu des Élie, de par-dessus de lit, des manteaux d'Élie et tout de lit. Now, we've had Elijah and Elijah's coats and Elijah's mantles and Elijah's everything. Nós tivemos Elias, tudo em cima de Elias, vestido de Elias, tudo Elias. Mais l'Élie d'aujourd'hui, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Il doit venir selon Matthieu 17 ou plutôt Luc 17:30. But the Elijah of this day is the Lord Jesus Christ. He is to come according to Matthew the 17th, Luke 17:30. Elias, segundo Mateus 17, portanto, Lucas 17 e 30. Cela, le Fils de l'homme doit se révéler parmi son peuple, pas un homme, Dieu. He is the Son of Man. He is to reveal himself among his people, not a man, God. Isso foi, o Filho de Deus deveria se manifestar dentro dos homens, não homens, mas Deus. Mais ça viendra à travers un prophète. But it comes through a prophet. Isso vindo através de profeta. Nous avons eu des Élie, de manteaux d'Élie. Mais l'Élie d'aujourd'hui, c'est le Seigneur Jésus-Christ, mon ami. We have received the Elijah's coat, but the Elijah's of today is the Lord Jesus Christ. Nós recebemos Elias, vestido de Elias, muitos Elias. Porquanto Elias de hoje em dia é o Senhor Jesus Cristo. Et vous pouvez me demander, mais pourquoi vous n'appelez pas Branham Élie? And you can ask me, why don't you call Branham Elijah? Você pode perguntar a mim por que você não chama a irmã Branham Elias? Votre Bible le dit que Jésus a changé de nom. Il ne s'appelle plus Jésus. Il vient avec un nom nouveau, un corps nouveau, un nom nouveau. Your Bible says that Jesus has changed the name. He does not come with the same body. He comes with a new body, a new name. A vossa Bíblia testemunha que Jesus mudou de nome. Ele vem com homem novos, tudo novos. La nourriture spirituelle au temps convenable. The spiritual food in due time. Comida espiritual no tempo convenável. Prêché le 18 juillet 1965. Preached on July 18th, 1965. Pregando dia 18 de julho 1965. Au Branham Tabernacle à Jeffersonville, Indiana, USA. At Branham Tabernacle, Jeffersonville, Indiana, USA. No Branham Tabernáculo, Jeffersonville, USA. Le paragraphe 160, le grand maître dit. Paragraph 160. Parágrafo 170, o mestre maior disse. Mais maintenant, Dieu nous a promis ces choses pour les derniers jours. But now God has promised us these days in the last days. Agora, Deus nos prometeu essas coisas para os últimos dias. Dans Malachie 4, il est dit que Jésus-Christ va descendre et s'incarner lui-même dans la chair humaine comme il l'avait fait à Sodome. In Malachi 4 said that Jesus Christ would come down and impersonate himself in human flesh like he did at Sodom. Em Malaquias 4, disse que Elias, Deus vai descer e vai ser encarnado num carne humano como se for outra vez homem. C'est vrai, il l'a dit que le monde allait être dans une condition sodomite. That's right, and said the world would be in a Sodom condition. É verdade. Ele disse que o mundo será no estado sodômico. Il est dit, comme il en était alors, le Fils de l'homme sera révélé en ce jour-là. And said as it was then, the Son of Man will be revealed that day.
Ele disse como foi antes, o Filho do Homem vai se revelar naquele tempo. C'était Elohim chez Abraham, avant que le Fils promis ne vienne. Regardez qui c'était. Abraham dit que c'était Dieu. This man that come down in the form of a man, which was Elohim, but Abraham before his promised son come. Como se for na casa do Abraão, antes do Filho do Homem chegando. Abraão disse que foi Deus. Vous pouvez continuer à faire la lecture, mais vous avez déjà compris que Malachie 4, Jésus-Christ va descendre et s'incarner dans une chair humaine. You can continue with the reading, but you have already understood that Malachi 4, Jesus Christ himself is going to come down and to impersonate in a human flesh. Você pode continuar a leitura, mas sabendo que Malaquias 4 é o Jesus Cristo que descia e se encarnar no corpo humano. Ce frère qui vous dit que lui, il est Élie de Malachie 4, est-ce que vous comprenez la soif qui est dans ce frère? Est-ce que vous comprenez le trône que ce frère est en train d'envier? And this man who said that he is Elijah or Malachi 4, did you understand the thirst which is in this man? Esse irmão que está se declarando sendo Malaquias 4, você conhece, discerne o que desejo que ele tem no coração e qual é o trono que ele está enviado. Je suis dans le 7e sceau maintenant. I am now in the 7th seal. Eu sou no 7º selo agora. Les paragraphes 88 et 89. Paragraph 88 and 89. Parágrafo 88 e 89. Maintenant, quand cette personne arrivera, Now, when this person will come, E quando esse homem chegará, pouvez-vous vous imaginer when he does, remember, você pode imaginar, quand il arrivera, souvenez-vous, ça se passera dans une telle humilité et tout que les églises vont passer complètement à côté. when this person comes on the scene, when he does remember, it will be so humble and things till the churches will miss it a long ways. quando esse homem chegará, aquilo vai se passar numa simples humildade que os denominacionais, essas igrejas passarão ao lado. Et pouvez-vous vous imaginer que les églises qui sont encore soumises à la tradition des réformateurs recevraient jamais un prophète de Dieu? And could you imagine the churches still under the tradition of reformers would even receive a prophet from God who would be firmly against? Você se lembra, essas igrejas que estão assumindo a tradição reformadoras, eles vão receber o profeta de Deus. Alors qu'ils seraient fermement opposés à leur enseignement et à leur organisation, Who would be firmly against their teachings and organizations? Embora que ele vai ser muito oposto no seu ensinamento e às organizações, or, il n'y a qu'une seule personne qui puisse accomplir cela, qu'un seul esprit qui ait jamais été sur terre, que je sache, ce serait soit... Now, there is only one person could fulfill that. There one spirit that ever been on the earth that I know of. você se lembra que quando essa pessoa estará lá, embora é um só espírito que vai ser, e penso que Il faudrait nécessairement que ce soit Élie en son temps, et il a été prédit que ce le serait lequel est nul autre que l'Esprit de Christ. It would have to be Elijah in this time. And it was predicted that it would be, which is nothing but the Spirit of Christ. deveria ser Elias estar naquele tempo, e não foi nada que o Espírito de Cristo nesse homem. Qui n'est rien d'autre que l'Esprit de Christ. Which is nothing but the Spirit of Christ. E não é nada fora, se for o Espírito de Cristo nele. Je suis dans le loin du temps de la fin pour quitter cette question. I am in the anointed of the end of time to leave this question.
Estou no ungido do último tempo, bora para sair nessa pergunta. 25 juillet 1965. July 25th, 1965. 25 de julho 1965. Le paragraphe ou la page 32e. So we are on page 32. A página 32. Mais la Bible dit qu'il a promis dans les derniers temps d'envoyer l'esprit d'Élie pour rappeler les peuples, les enfants de Dieu, pour les ramener à la foi originale. But the Bible promised that at the end of the time, he promised to send Elijah to bring back their faith to the origin. A Bíblia promete que no último tempo ele verá Elias para virar o coração dos filhos nos pais e dos pais aos filhos. À ceux qui étaient au début de la parole. To this that was in the beginning of the word. Aquele que era no início da palavra. Or, cette parole fut confirmée. So this word was vindicated. Portanto, essa palavra foi confirmada. C'est le Fils de l'homme dans les derniers temps. It's the Son of Man in the end of time. É o filho do homem no último tempo. Le même qui était au jour de Sodome. The same who was in the days of Sodom. O mesmo que foi no dia de Sodoma. Quand Malachie 4 est confirmé, c'est le Fils de l'homme, le même qui était à Sodome. When the Malachi 4 is vindicated, it is the same Son of Man who was in Sodom. Prenons, Quando Malaquias 4 confirmado, é o mesmo que foi no dia de Sodoma. prenons une autre question. Let's take another question. Pegamos uma outra pergunta. Alors vous comprenez que Élie de Malachie 4, c'est Dieu lui-même. C'est Dieu dans la chair humaine. Il est adorable. C'est le Fils de l'homme. Ça ne peut pas être un frère en Afrique du Sud. Ça ne peut pas être un frère en France ou en Belgique. C'est vraiment de la folie. You can understand that Elijah or Malachi 4 is God himself. He is the Son of Man. It cannot be a brother in South Africa. It cannot be a brother in France. This is foolish. E você vai tomando conta que é o Deus, ele próprio na carne humana, deve ser adorado. Não pode ser um irmão qualquer na África do Sul, ou não pode ser um irmão qualquer no Centro-África ou na França. C'est vraiment la soif d'être adoré. C'est vraiment la soif de devenir Dieu. C'est vraiment la soif qui anime que les antichrists. Que Dieu vous préserve de cette soif maudite. This is really the first to be worshipped. This is the first to be called God. So may God prevented you for these spirits. É um desejo de ser adorável, um desejo de ser Deus, tirando Branham no lugar dele. Isso é um desejo que leva a uma maledição. Que Deus vos livre nesse espírito. Que Dieu vous aide à respecter le trône de Branham. Que personne ne s'approche, même si vous prêchez comment, même si vous parlez comment, laissez Branham dans son trône. Malachie 4 ne sont pas une douzaine, c'est une seule personne. Et c'est le papa de Billy Paul, le papa de Joseph Branham. May God help you to respect the throne of William Branham. Malachi 4 is not a 12th person, but he is the father of Billy Paul, William Marion Branham. Deixa William Marion Branham no seu trono. Não é qualquer pessoa, não uma duzena de pessoas. Que Deus vos livre nesse desejo. Deixa William Branham no seu trono. Je prends maintenant une question très sensible et que Dieu nous aide à la répondre avec les Saintes Écritures parce que c'est très sensible et l'homme qui a fait ça, que Dieu lui vienne en aide, mais il mérite plus que la prison. I take now a question which is very sensible. May God help me to answer to this question with the scriptures, and the man who did that, may God help him, because he deserves even to be in prison. Écoutez. Agora, ouça, nós vamos pegar uma pergunta que é muito sensível, que Deus nos ajuda a responder nessa pergunta. Esse irmão que perguntou, essa pergunta leva à prisão. Écoutez la question. Listen to the questions. Ouça a pergunta.
Chers missionnaires africains, dear African missionary, caro missionário africano, veuillez nous préciser avec les Écritures à l'appui. give precisions with the scriptures. com escritura em apoio, precisa-nos. Il y a un frère qui a publié sur les réseaux sociaux que Joseph Branham, ayant 6 lettres dans son nom, c'est lui le 666, mais il n'est pas la bête. Est-ce vrai ça? There is a brother who published in the social network that Joseph Branham, having 6 letters in his name, he is 666, but he is not the beast. Is that right? Existe irmão que publicou nas redes sociais que o irmão Joseph, levando 6 dígitos no seu nome, será que é a marca da besta? C'est très sensible ça. It's very sensible. É muito sensível isso. Avant de répondre à la question du frère, Before answering the questions of the brothers, Antes de responder na pergunta do irmão, j'ai un conseil à donner au frère qui a fait une telle publication. I have a piece of advice to give to a brother who made this kind of publication. eu tenho conselho a dar nesse irmão que perguntou esse, antes de fazer essa publicação. Vous marchez dans le feu mais sans le savoir. You are walking in fire without knowing that. Tu estás andando no fogo sem saber. Souvenez-vous de Billy Paul à l'école. Remember of Billy Paul at school. Lembra-se de Billy Paul na escola. Il y avait un directeur qui ne savait pas qu'il avait affaire à un sang royal. There was a director who did not know that Billy Paul was a kingly blood. Existia diretor que não sabia que ia andando com sangue real do rei. Il a appelé Billy Paul dans son bureau pour le gueuler, pour lui parler à haute voix et le réprimander au sujet de la doctrine qu'il détenait. He called Billy Paul in his office to reprimand, to blame him about the doctrine of his father he had in the school. Ele chamou Billy Paul no escritório dele e reprimandou-lhe. Et pendant qu'il le réprimandait, il a fini. Billy Paul lui dit merci. Il n'avait pas à se défendre. Il ne pouvait pas se défendre. Il a dit merci. Quand il voulait sortir du bureau, le téléphone du directeur sonne. While he was reprimanding him, Billy Paul did not say anything. He said thanks. And while he was going out, the telephone of the director sounded. Quando acaba o diretor reprimando o Billy Paul, ele respondendo obrigado. Ele saía, acabava de saindo na escola. Et c'était le papa de Billy Paul. Le directeur demande à qui j'ai l'honneur. À moi, le papa de Billy Paul. Que je ne t'entende plus parler à mon fils de cette manière. Le papa de Billy Paul et Joseph, il veille même aujourd'hui. Tire attention à ce que tu publies. The director asked who is on the phone. He said I am the father of Billy Paul. He said watch. Do not tell my son as you said. The father of Billy Paul watch till today. Acaba ele de reprimandar, o telefone toca. Quem responde é o pai do Billy Paul. O diretor pergunta a quem é, quem tem hora. O pai do Billy Paul vigia sempre até hoje em dia. Pour Joseph, écoutez ce que son père lui a promis. For Joseph, listen to what his Là, father. c'est juste un conseil que je donne, mais je vais répondre à la question. Listen to what his father promised. This is just a piece of advice. I'm going to answer. Esse é apenas conselho. Mas, concernando Joseph, ouça o que o pai de Joseph prometeu. Je peux commencer depuis le paragraphe 225 jusqu'au paragraphe 226.
I can start from paragraph 225 till 226. Eu posso começando no parágrafo 225 até 226. Adoption, 5e partie. Adoption, part 5. Adopção, quinto parte. Adoption, 5e partie, je vais préciser la date. Adoption, part 5. I'm going to give the precision of the dates. Adopção, quinto parte, e vou precisar a data. 22 mai 1960. May 22nd, 1960. 22 de maio 1960. Rebecca, je suis si reconnaissant pour Rebecca. Son professeur de musique me disait l'autre soir, disait, oh, si elle continue comme ça, frère Branham, elle pourrait aller très loin. Becky, I am very grateful to Becky. His teacher was saying, oh, Branham, if she continued like this, she will go far. Eu me lembro da Rebecca. Oh, Rebecca. O professor da música de Rebecca dizia sempre, se Rebecca continua assim, ele irá muito longe. Voyez-vous, Si, Veja, elle développe son talent pour la musique. she developed her gift for the music. desenvolve o seu talento sobre a música. Je l'avais et je vais Sarah à l'orgue, Becky au piano et je vais Joseph en chair. I want Sarah in organ and Becky in piano and Joseph on the pulpit. Eu gosto de ver Sarah no cintos, Rebecca no piano Et Joseph en chair. e José no altar. Quand je verrai cela arriver et que moi et maman nous entrerons en titubant, appuyés sur ma vieille canne. When I will see that happening and that I and the mother will enter just quaking, Eu gosto que isso acontece, eu e a minha esposa, e quando seremos velhos, entramos com cana. Un soir, je viendrai sur la route, en regardant dans la salle, je verrai mon fils se tenir là, loin du Saint-Esprit, en train de prêcher ce même évangile. in evening I will enter on the way and see my son there on the pulpit preaching the gospel. Uma tarde eu entrarei lá tutubando, mais velho, gostaria de ver o meu filho em cima do altar, ungido do Espírito Santo pregando. Je vais prendre ces vieux livres et dire, fiston, le voici, il est à toi. Tiens-t'en à cela. Amen. Ne fais pas de compromis sur une seule parole. I am going to take this old book and say, son, behold, it is for you. Do not do compromise on that. Eu vou tomando esse livro antigo, eu vou colocando nas mãos dele, dizendo, toma filho, não faça compromisso com essas palavras. Restez-y fidèle trésor. Peu importe qui est contre toi, qui est contre, Dieu lui sera pour toi. Prêche chaque parole exactement comme elle est écrite là-dedans. Stay faithful on that. No matter the one who is against you, God is going to be for you. Preach the gospel. Eu dizendo, pega isso meu tesouro, quem que seja contra ti, você prega sempre tudo aquele que se encontra lá dentro. Il n'y a pas longtemps, j'avais déclaré que les 6000 croyants, ils veulent nous présenter dans les tableaux comme n'aimant pas les enfants de Branham. Et c'est lui qui publie ça. Il est l'un de ceux qui écoutent les bandes, qui refusent que les autres prêchent. No long ago, I said that the so-called believers pretended to show as if we do not love children of Branham. But the one who is asking this question is the one who is listening to the tapes. Eu dizia outra vez que esses 6.000 crentes está querendo nos apresentar como não amando esse do Branham. Quando ele está pregando, e ele está sempre nisso. Je vais tenir une conférence dans quelques jours ici, dans ce mois de novembre, où je dois répondre sur la question de l'écoute de bandes, de lecture de brochures, lecture de livres de Branham
est le ministère au temps de la fin? Je vais répondre à cette question dans une salle. Je vais inviter quiconque a une question à poser et vous comprendrez que nous sommes dans les Écritures et nous sommes dans la volonté parfaite de Dieu. I am going to hold a conference here so that I can just talk about listening to tapes and so forth, and you are going to understand that we are in the truth, Dans la volonté parfaite de Dieu. in the perfect will of God. Nesses últimos tempos, vou organizando uma conferência, vou convidar todos os pregadores, todo aquele que prega, deve seguir somente as cassetes, deve ler sempre as brochuras, deve estar a pregar os ministérios qualquer, vou provando que nós somos em perfeita vontade de Deus. Toi qui dis que Joseph a 6 lettres, il est 666, tu es en train de t'aventurer avec les Écritures de la Bible. Écoutez la parole. You who are saying that Joseph is 666, you are making adventures in the scriptures of the Bibles. Listen to the Bible. Tu que está pregando, dizendo na rede social que José Branham, como leva 6 letras no seu nome, você está se aventurando. Você fica quieto, ouça a palavra. Je suis dans l'épître aux Éphésiens et comparable au livre de Josué. I am in the book of Ephesians, like the book of Ephesians. Estou no epístolo de Efésios, comparável ao livro de Josué. 15 mai 1960. May 15th, 1960. 15 de maio de 1960. Paragraphe 6. Paragraph 6. Parágrafo 6. Enseigner la Bible généralement, c'est un peu dangereux. C'est un peu, vous savez, comme de s'aventurer sur un terrain glissant, comme on dit. Teaching the Bible, it's a bit dangerous. It is like making adventures on a sliding place. Ensinar a Bíblia inteira, completamente, é muito perigoso. É como se for você estar brincando numa areia muito perigosa. Éviter des interprétations particulières. Avoid particular interpretations. Evita interpretações particulares. Écoutez ce que le prophète dit, donc Christ est révélé dans sa propre parole. Listen to what the prophet say in Christ is revealed in his own word. Escuta o que o profeta disse na brochura. Cristo é revelando a sua própria palavra. Le paragraphe 137. Paragraph 137. Parágrafo 137. Elle n'a pas besoin d'interprétation, d'interpréter. It does not have, it does not need interpretation. Ela não precisa ser interpretada. Car la Bible dit que Dieu fait sa propre interprétation. Because the Bible says that God is making his own interpretation. É porque a Bíblia declara que Deus faz a sua própria interpretação. Elle ne peut être un objet d'interprétation particulière. It cannot be an object of a particular interpretation. E não pode ser objeto particular de interpretação. A dit Pierre, très bien. Said Peter, all right. Digo Pedro, muito bem. Donc quelqu'un là, il dit, bon, comme lui a 6 lettres, 6, c'est le chiffre de l'homme, alors par conséquent, il est 666. C'est une interprétation particulière. J'ai une question à vous poser. Someone says that as his name has 6 letters, it means that he is the 666. So this is a private interpretation. I've got a question to ask you. Alguém fica aí olhando como 6 significa o número do homem, então como seu nome leva 6 dígitos, quer dizer, ele representa a marca da besta. Lisons cette déclaration de Branham avant de vous poser la question. Let's read this declaration of Branham before asking you a question. Antes de me perguntar a pergunta, levamos essa declaração do irmão Branham. Jéhovah Jireh, 3e partie, le 4 avril 1964.
Jehovah Jireh of April 4th, 1964. Jehovah Jireh, quarta parte, do 4 de abril de 1964. Paragraphe 29. Paragraph 29. Parágrafo 29. Et l'homme les dos tournés à la tente. And the man having his back turned to the tent. O homem as costas virando pela tenda. A dit, pourquoi Sarah a-t-elle douté, se disant ces choses en elle-même? Said, why did Sarah doubt saying these things in herself? Dizendo em si próprio, por que Sara virou? Por que duvidou? Voyez, et de cette façon, Abraham a reconnu qu'elle était celui qui le parlait. See, and in this way, Abraham recognized the person who was talking to him. Nessa maneira, o Abraham discernou quem falou nele. C'était bel et bien Elohim. Son signe prouvait sa déclaration. That was Elohim. His sign proved his declaration. Foi bem Elohim. Esse sinal provava a sua existência. Mon ami, Elohim ici est L-O-H-I-M. 6 lettres. My friend, Elohim here, E-L-O-H-I-M, 6 letters. Elohim, bem amado. A letra E-L-O-H-I-M, 6 letras, bem amado. Abraham avait-il adoré aussi 666? Did Abraham worship 666? Será que Abraham adorou também e 666, a marca da besta? Elohim, 6 lettres. Elohim, 6 letters. Elohim, 6 letras. Pour vous, quand vous voyez 6 lettres, c'est 666. Pouvez-vous aussi dire qu'Elohim c'était 666? For you, when you see 6 letters, you say it's 666. Can you also say that Elohim was also the 666? Porque quando você veja 6 letras no nome de alguém, representa a marca da besta. Será que Elohim, que leva 6 letras, também é o 666, a marca da besta? Notre Père dans la foi a adoré un homme qui discernait les pensées des cœurs, mais dont le nom avait 6 lettres. Qu'en dites-vous, messieurs? Our Father in the faith worshipped a man having a name of 6 letters. What do you say about that? O bem amado, nosso pai da fé, Abraão, adorou alguém a qual o nome levava 6 letras. O que disseste vocês? Prenez encore Jéhovah Jireh, deuxième partie, paragraphe 181 à 182. Branham dit, Abraham l'a appelé Elohim parce que ce dernier discernait les pensées. Mais il avait 6 lettres, messieurs. Take again Jehovah Jireh, part 2, paragraph 181, 182. Abraham worshipped him and called him Elohim. Bem amado, Jeová Jireh, segunda parte, parágrafo 181 até 182. E Abraão disse, o Abraão adorou esse homem que discernia o pensamento do coração da pessoa. Será que é a marca da besta? Respectez cette famille-là. Faisons nos bruits entre nous, mais laissez quand même ces gens-là. N'ayez pas avec des interprétations humaines et charnelles. Je vais vous donner maintenant l'interprétation des 666, selon Branham. Respect that family. Let us make our noise. But respect that family. I am going to give you now the interpretation of 666 according to Branham. Oh, bem amado, deixa essa família livre. Se nós estamos a discutir, discutimos entre nós. Não vem com interpretação particular, não vem com interpretação carnal. E agora vou vos dar o que significado do 666, a marca da besta. Et vous savez, le même monsieur avait publié il n'y a pas longtemps, Pasteur Ben est contre Joseph. Mais lui, il est pour Joseph. Voilà, il qualifie Joseph de 666.
Ô peuple de Dieu, mais réveillez-vous. Les adorateurs ne seront jamais contre ni Branham, ni ses enfants. Mais ils font leur travail. Ce sont des adorateurs. Et je suis l'un d'entre eux. Worshippers are not going to be against neither Branham, neither his children. They are worshippers and they are doing their works. Oh, adorador, levanta, levanta a cabeça. Esse irmão é mesmo aquele que dizia outra vez, o Ben, o apóstolo Ben é contra o José. É mesmo ele que está se virar agora. Nós, o adorador do Branham, deixa-nos fazer nosso trabalho, estamos aí a adorar. Deixa essa família livre. Vous savez, vous n'êtes pas le premier. Écoutez, un autre est ici. Il a tenté, lui, de qualifier Branham de 666. You know, you are not the first. Another one is here. He qualified Branham as 666. Você não é o único. Também tem outro aqui que declarou outra vez que o William Marion Branham é a marca da besta. 666. Je suis dans les noms blasphématoires. I am in blasphematory names. Estou nos nomes blasfematórios. 4 novembre 1962. November 4th, 1962. Pregando dia 4 de novembro de 1962. Le paragraphe 174. 174. Paragraph 174. Parágrafo 174. Ici, nous avons notre visiteur du dimanche, journal catholique de l'Église catholique, qui nous dit exactement ce que c'est. Here we have our visitors of Catholic Church who tell us what does it mean. E aqui temos um visitante católico que nos diga todos os dias o que é no jornal católico. Et ceci répond à cela disant, mais attendez une minute, il disait, portant toutes sortes de noms, il est dit qu'il y aurait 666. And this answer to that, and saying that bearing all kind of names, that's 666. Ele tentando a dizer o que é. Ele determinou que era o 666. J'ai dit, mais attendez une minute. I said, wait a moment. Eu disse, espera momento. Il a dit, votre nom peut faire 666. He said, Le nom de Branham. Your name can make 666, the name of Branham. Ele disse ao Branham, o seu nome poderia fazer 666. Mais j'ai dit, je ne suis pas assis sur cette colline gouvernant le monde. Voyez? Voyez? C'est juste. But I said, I am not sitting on this hill ruling the world. See and see. Ele disse, mesmo assim que meu nome leva 6 letras, mas eu não estou sentado numa sétima montanha que está governando o mundo. Donc vous pouvez imaginer 666 sur Ben, sur Joseph, sur Branham. Mais il y a des choses qui marchent avec cela pour confirmer ce que vous dites. But you can imagine 666 on Ben, on Branham, on Joseph. But there are things that going along with that. Você pode declarando que 666 é o Ben, é o José, é o William Marion Branham, mas tem coisa que está juntando que anda com aquilo. Je suis maintenant dans le baptême du Saint-Esprit. I am now in the baptism of the Holy Ghost. Agora estou no batismo do Espírito Santo. 28 septembre 58. September 28th, 1956. 58. 28 de setembro de 1958. Le paragraphe 32. Paragraph 32. Parágrafo 32. Il est dit à celui qui a de la sagesse. It is said that to the one who has the wisdom. Foi dito naquele que tem a sabedoria. Nous trouvons que l'Esprit continue à parler expressement. We found that the Spirit keeps on talking expressly.
Nós tomamos conta que o Espírito está continuando falando exatamente. À celui qui a de la sagesse, à celui qui a la connaissance, à celui les différents esprits, les dons. To the one who has the wisdom, to the one who has the knowledge and different gifts. Aquele que tem sabedoria, o espírito, diferente espírito, e o conhecimento e o dom. Pouvez-vous voir, c'est Dieu faisant avancer cette église dans les derniers jours? Can you see it's God just helping the church to go forward in this end of time? Você pode tomar conta como que Deus está avançando essa igreja nos últimos tempos. Il doit s'élever une église pleine de dons spirituels, des réels dons de Dieu. It must stand up a church having really a gift of Holy Spirit. Deve se levantar uma igreja realmente com os dons de Deus, os verdadeiros dons de Deus. Voici que celui qui a de la sagesse calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes. Son nombre est 666. 666. Behold, the one who has wisdom calculates the number of the beast. It's a man. Its number is 666. E aquele que tem a sabedoria calcula o número da besta. Esse número é 666. Et nous avons vu où cela se trouve exactement. Ça ne peut être plus parfait. And we have seen where it is really. It cannot be more perfect. E nós encontramos aonde se encontra esse número. Isso não pode ser perfeito. Écrivez vous-même, Vicarius, qui est le vicaire du Christ, Fili de Dieu, Vicarius Fili Dei. Et voyez si cela ne fait pas en chiffre romain 666. Write yourself Vicarius, the one who is replacing God, Phili, the Son, and see yourself if it does not make 666. Vicarius, filho de Deus. Vicarius, filho de Deus. Você calcula somente se esse não faça 666. Voyez si cela ne se trouve pas. Ce n'est pas situé à un endroit qui vous laisse soupçonner ceci ou cela. See if that it is not in a place that can make you to do suspicion. Isso se encontra, não se encontra num sítio que você pode ficar aí a bandinar procurando aonde. É lugar fixo. Prenez le deuxième seau. Take the second seal. Leva o segundo selo. Le paragraphe 265 à 268. Paragraph 265, 268. Parágrafo 265 e 266. Là, Branham pointe les 666 et même l'endroit où il sort. Ce n'est pas Joseph. Rectifiez cette erreur mortelle. There, Branham points 666. It's not Joseph. You have to rectify this mortal error. Onde Branham ponta 666, o lugar aonde sai não significa José. Prenez les 10 vierges, prêchez le 11 décembre 60. Take 10 virgins preached on December 11th, 1960. Pega 10 virgens, pregando dia 11 de dezembro de 1960. Depuis le paragraphe 243 jusqu'au paragraphe 246, Branham est très clair. Il pointe les 666. Ce n'est pas Joseph Branham. C'est une erreur mortelle, mon ami. Take from 243 to 246. Branham is talking about 666. It's not Joseph. It's a mortal error.
parágrafo 243 até 246. Irmã Branham aponta o 666. Isso não está apontando irmão José. Mais maintenant, je lis dans la marque de la bête, parce qu'on me fait déjà signe que le temps est parti. And now I can read in the mark of the beast because they are making me sign that the time has gone. Agora pego a marca da besta, porque aí o lado o jornalista está me dando toque que já o tempo chegou. Le 13 mai 1954 à Jeffersonville, Indiana, USA. May 13th, 1954, Jeffersonville, Indiana, USA. Dia 13 de maio 1954. Le paragraphe 269 en descendant. Lisons. Paragraph 269 coming down. Parágrafo 269 baixando. Lemos. Vous voyez le Saint-Esprit qui lance un appel aux croyants de ces derniers jours. You see the Spirit that's telling to the... Vous voyez le Saint-Esprit qui lance un appel aux croyants de ces derniers jours. You see the Holy Ghost who is making a call to the believer of this end of time. Existe uma chamada, o Espírito Santo chamando os crentes desse último tempo. Et ce petit groupe-là, il part, il fait appel à un petit groupe de ces jours-ci. And that small group, it goes and calls this group today. Essa pequena grupo, ele falando, e é o grupo desse tempo cá. Que celui qui a de la sagesse dans l'église, qu'il comprenne ceci. Here is to him that has wisdom in the church. Let him understand this. Aquele que tem sabedoria na igreja, entenda esse. Que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes, pas de nations, d'hommes, et son nombre est 666. Let him that has understanding count the numbers of the beast, for it's the number of a man, not a nation, a man, and his number is 666. Quem tem inteligência calcula o número da besta. É o número do homem, não o número da nação. 666. Et au-dessus de la cité du Vatican, n'allez pas me dire maintenant, j'ai les réalités de notre foi et tout. Vous voyez? And right up over the Vatican City, don't tell me now, I've got facts of our faith and all. See? E veja aí embaixo do Vaticano. Eu tenho a realidade da nossa fé. Sim. Au-dessus de la cité du Vatican, et le pape se tient en tant que vicaire du Fils de Dieu. J'ai des amis catholiques assis ici même, qui étaient catholiques avant. Up over the Vatican City, and the Pope stands as the vicar of the Son of God. I got Catholic friends sitting here that was Catholic, sat here and knows that the truth. Em cima da cidade do Vaticano, o Papa se pega lá em cima. Eu tenho um amigo, irmão, e são católico, anda comigo e fala, confirma isso. Prenons 270. Let's take 270.